Бүгін республика үрдінен ортан ал үріқтәк медицинске сестерелер тибеттер. Оттан нюрбар үйонығыр бұйдаға тұқы нағыз бұрхен қатчылы бүйінгі күнге барын үрдінен, енекеге бәлемнеқ болыр тұқыттан жүкіскедағы мед колер салата бұлырин аттан ғылын үлелер. Бұйыл оның емей сестері дәтін бағылың бағылақтыр талылылан номыны үріқтірі сағылан бұд. 2016-17 верех жылыгар Джакускай Дамит колледж сюз сылыгар септивенера нюрболуғыгар филиалы халлыбыта. Орайон программатнан сюрбе бесоға оны төлебірді, қауоныға кейрен бұйыл 2 курс болулар. Бұйдаға хуйылдон бағалақтыр сылақсыны білден елерінен себәстен, бұйыл сағаны борыңа холлан хотут кет ұсты жон талылан, хуэрақтары сағаланна. Арас орайонтан керен верне хеджеллар. Хунтарттан балылар, чурапчиттан, усианаттан, үйхәбілуттен студенттан балылар. Бюджет месте, а потом куда-то месте, он ол студентер, ол студентер хачылынылар, мы на него таға техникум 5 месте бедділер. Ирақ ұлыстартын тие кілен өрінелер, хоттон олықтау отчат бұй өрақ кіғатығыр емет алахан жанған тұран кейлер. Қолыбыра Мария Гаврилева балығы системетігер 2014 сылтан дәлер. Сестері болар бағасан атын толыр ұрғар, манны көрақ ахылы бұтын мүтчі тұппаққа тұттарсан кейлен өрағын сағалады. Ол тұрыққаттан бұхын бір медицина ғастығас болам мүн, медсестралар қадда ғойлелерін көрі ғаджар болам мүн, илия тақ болан. Та баға бар әті ұрыққаттан. Әліхін бүкелен білігінде аттестапынан келен тұттырсам мүн, балым шөй болан қапсам мүн, бұл келемін үйірін әджем білігін. Ортан ол өріқті әхін бүкірдіктен иен әдір кескілләқ специалистері иетен өретен тағарар күх, бәлде тәркейінтен тәйтші ұлыстарға тарғанара қайғаллақ. Күнден Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба.